Deartar na waran na yes sul saoilite ar dús. Dahan lún ag dréimar na healíontóirí, na físí, is na scialtaí a thóir duine an tíbhaile, an ndaoine tar an tíbhéir den sca. An ammantaí na bhfuil éirí a dáithreite sa choltar, tá na healíontóirí seo de dhí go mór arin. Tug an dearcadh agus teagmháil acu balla duine. Dala tá leochas síos ar na bun chluchas léidir ó námas wa heart, le salas geall an taithí a lasú. Is teile cuachta uisle bhí a gláán Colmcille. Sa bhéil idir deartar gur ó bringlaid ag mhaoisaige, ban dar a bhainnim etna, sin an níhis ar a rugú é. Sa bringlaid hanig angel, agus thug se clóca mór il déite dí. Dés an clóca go dtí gur ó se go mór le héireann, agus cé gur ó se all mór ag an amsin, níor stop se ag fues go dtí gur rinne se draithe idir éireann agus alba. Agus níor stop se an sin a heirid, dés se go dtí gur ó balla déanta go dtí an mhór tír fásta. Jerú lé gur ó mach ag teart, agus go méid tioncar mhór miltena agus a domhain. Duine fior-fhísiúil a bhí a Colmcille. Smuoiníar. Hannig sé an tíl nar bhíon Críostaíocht a chur fréamhacha beaga síos, míle cuig bliana hain. Cé gur ó rún dagan aige daoine a bhallú steas a chreidiú, ag seo fásta, go mbeidh se táhairt a draithe a thógáil idir an faigheann agus an chreidiú uair, agus rinne se ahan dhearart seo de chríneachta na sinsear a chaomhniú don na glúnta bhí le háart. Ba é písa léirna de chuid bre álas airsa a chur scríbhainn den chéad mhuair. Mar sin tá rian fíor speisialta foicha ag réon leithin éhaí idir cuasaí spreagadh, na healíona agus an bhéalaideas. Agus mu duine goncar a bhaine gail déite na mar dealú géire más an glá, níor léirí ó riamh é mar gunne cruthúia. Ní minic a luaite ré, as fíor an scéal é gur ó naomh Colmcille ina ealaíontóir, idir panarart, filiart agus aráníart. Tugtar Colmcille ceola toisgur ó glár léidir agus bua an cheol ige. Deartar gur ó glársaige le cloisteáil le bhd a géin. Leis na talann seo lige bhí ige, bhí sé críanna go leor le feiceáil, go deocha leis úsáid a bhaint as an ealaíon, le girime ar healíart na naoine, le scéal Chríosta spréamh. Gan a dhéthar a thosa, a bhrág tuairteaga as cré na halabunna, hanach sé rás go héireann, le idirgáil a dhéanamh ag chomháil drom ceat. Mar gur ó na huaislí geirí réitial den na fillí, mar gur ó se de genú over magi dífa. Nar a chur mo deithnin ní séras an bach ó gartan, ní churann an scéal seo aontas ar bíarin. Bhí sé faoi ealaíont ag bard dar a bhainnim geaman in áige. Agus más fior é, tá trí amainn agus coppla písa filiarta foicha dúine nó leabh hain. Ó hiú panarat é, is léir gur ó nós ag an obair gan stad. Scríbú déin is scí mo chrab ag gearan faoi pian a fuirse an leabh ón méid scríbnear a rinne se. Tá lára go leabh hain sa caithe fásta, agus mas fior an scéal é, deag se nóta imile sa leor garú a ré go nearna se sihir a dhé le déag. Bhí sé fása mó nibre ar fanarat fiú ar an le a diimiise ar slí na firinne.
réir na finscéalt agus dúir an finis atá agan, níl mór an finis de réir an finis atá agan, bhí Colmcille hain in a sort of ealaíontóir. Bhí sin na scríbhneoir, bhí sin na ceoltóir, bhí sin cant de réir Adam, bhí sin cáiliúil marc ealaíoní, scríb sé ealaíon, agus is dógur mar scríbhneoir bhí sin calligrapher níl focail sin agam in Gaeilge. Ach, so bhí sé in a sort ealaíontóir. Agus as an tradition sin, as an cheannaíocht sin ón bunathóir den na manisteachta, tháinig tradition ionta tábhachta. Béidir na lámhscríbhinn is tábhacht atá agan ó éire agus ón bhreatain. Is as na manisteachta Colmcille tháinig siad an cathach, an lear darú, the Book of Duro, lear chéanna, the Book of Kells, in Hasna, an lear Lindisfarne, Soske Lindisfarne, the Book of Lindisfarne, agus glór eile. Is bís a scríbhneoir a phríad, agus is gallery to picture it, or dat siad iontak dáte agus ruí mar sin. Tá go leor filiocht, agus na finscéalta, agus na bathe aisnéis a tháinig. So, bhí ceangal iontak mór leis na healíon go léir, painteoireacht, dealamhóireacht, na cruiseanna, na céad cruiseanna cearclach, mar a glítear in inis méir le Celtic Cross. Na céad ceann is ealaíoní, Manister Colmcille, agus Béidir tá ceann an seo tíorthanla Manister Raithe naci leis na bhil cara leis na Crush Valley, agus Béidir gur sin, tá túra magam gur sin bhí sé tá sé ionach luathe. Ach de réir an ólas agan is ealaíoní agus na manisteachta Colmcille a tháinig an íomhá sin, an firm sin, an croscarta. Is dóigh go raibh táhacht ionach mór tucha ag na mánaí agus na manisteachta Colmcille na healíon, agus gur tháinig an tradition sin ón fear é hain, an ceannaí an bunathóir Colmcille. Mar hampla má orcam muid siar Colmcille mar ealaíontar, mar eile agus a táhacht a bhí leis na healaíne daghine mar seo an leor cananis, an méid ealaíne galanta agus a sihir a chorsa hain a lihéidir a dhéanú thucla sin scríomh má agus gan le airde na dehanna agus na dearú na éonrad mar sin a heic se gur táhaachtas. Agus a rís a hí na filiata daine a hanig se nága héirinn agus gur se gan chóga agus gur hasa se an fád den na filínéirinn agus gur hasi a acu sin go léidir agus gur cinniú cad a gcinneoirt na filí. A ríist táhacht na healaíne. Agus a bhí Colmcille ag ranú cén snahéní álas a bhí se gála sa chlácha a bhí mar an le dehaí, rinne se cinse go mbeadh an néidir learna sa scíal. Bhí an néidir gcónaí táhacha sa tír seo. Deartar nar bhí na ceiltí ag teacht chun tíad an chéad uair gur chan an drí amharcín, písa filiarta airsa chun an áchaid a chomórú. Sa déan dríochtúil áir an amharcín, bog an dearcadh in uile ó ainmhí go hainmhí, agus léiríonn cruinne heabhail a bhí iomlán neadmhaithe sa néidir. Casáil na ceiltí, bhí nasc dóin idir Colmcille is an néidir fásta. Tá tagartí de ainmhíthe i léir mhór finscéalta bhaine leis. Mar sin, ní dóilm gur cóthárlóin se tá gceis gur ó ainmhíthe le feiceáil ar bhir na ahan lehanna sna leor waisithe a rinne na mánaí. Léiríonn siad ceangail leanana idir na líní
agus an dain háart orthu. Sin leas anim a bhíar na fear lífa na ngrús. Bhí éanathe seo caitint an éireann fadachain, agus iadach na daoine mar fatí. Pata cára tucu orthu. Tá sé simúil goil cár duine dríocht atá buint leis an éanairige seo, mar chéim an ríocht na narí. Rinne an drí ahris an ngrúis na hasú chaise bhain, láimh spréite má, ré le banachtaí ná málachtaí ré. Nar a smuoine muid an grúis, is cinse go mín mothán suaine foiide a gceist. Mar go mín sí san isce agus an éir, mar an siad dhéiríoch. Agus tá sé simúil go bhfuil an grééis an léidir fásta is síl an bhainaí rinn éithimh. Scríú dalan fáriil dalú na héireann, déan na tugtar máú don naomh dar a bhainm Macalla Cholmcille. Deantar trécht sa ghain seo na scileanna faoi leithí bhíige, sa gin sinahas agus an stiidir a rinne se na réaltaí. Ní churann se aontas sa bíaran nar a smuoine muid an idehas a bhí sa bhhaird sca, na banachtaí agus málachtaí a scaoil se sir. Is an ceangal léidir a bhí aige leis an néidir, go gceaptar go raibh tuigheáil na nríthe i Colmcille. Colm sin anam éan atá ige, so sin féinrod anam Críostaíocht go scóir síocháin an colm. Ach tá go leorlar scéalta fi Colmcille agus na hana bhí just dearcadh ribh a bháis tháinig capal cuig chéanna mar bíosaigh an capal go raibh Colmcille go bhása. Agus tá scéal faoi choréis fréim. Dúirt Colmcille dus na mánaí ar ealaíoní caiil siad áilte bheith ré mar be cuairtear ag teach. Ach an cuairtear bhí gceiste Colmcille ná choréis fréim éon mór. Ceapan go bhfuil scéalíontach granúir ar clí faoi Colmcille agus é ggéimeach do déire go ealaíoní ag dul ar mice go ealaíoní agus tá sé gúil síos leach feabhail ar bád agus dearann na téacsanna go raibh na fuileáin agus na héanacha ó an gáhéad don loch ag screadáil agus a cuin agus a gaí go raibh Colmcille ggéimeach das éireann go halibh. Now, téan na fuileáin ní gach bád téan síos lech feabhail. Ach tógad na scríbneoir an rud sin atá ionta coitianta agus dhéanann siad sort of scéal faoi le I buinte le Colmcille as na rudaí sin. Mar dúirt mé anam ar dús bhí colm éin ach an anna bhí ag a ribhe sin de réir le finscéiltar gur crifin an cíal le crifin na sionach nó rudaigh mar sin, rudaigh a buint le sionach ná an character beidir a buineann le sionaí. So, you know, anam bhithe an céad anam crifin agus an anam eile colm. Well, a country an sort of lanúnachas idir an pagánachas agus an Críostaíocht. You know, bhí Colmcille bhí hána sé saoil. Dúirc an nígam bhainte tháinig an Críostaíocht go héireann agus níor aithrí gachrod, thardíthe mar sin. So lean an pagánachas agus an cultúr Celtí, cultúr dríochtúil ará agus bhí na dríthe na druids mar lí méile lean siad ará agus tá sort of leide an gur go raibh taithí ag Colmcille hain well, cinnte ag na daoine a bhí na dríocht agus spéisiir an sort of idicus a bhí ach go, tá cáil mór ar Colmcille bheith ina fille agus bhí na fillí díreach mar corba airs
na dríochta ón amsir págánig, so tá go leor scéalte an faoi sin agus ní mé gona rá gur rud intachtá fééis sin ach gur just bhí an leanúnachas an agus tá na scéalte an faoi agus mar hampla na mirúiltí a bhí a dhéanamh well a dear adamná gur rinne Colmcille mar hampla an gaí ahrú nó an airigeas ciúnú agus ruí mar sin tá siad annachasú leis na scéalta faoi na dréocht agus iad ag déanamh rudí cosúla sin iad tain. Tá mu sé seaúin seo agus sa chuúlann seo tí mu dreithid na nríe, bhar sé dreithid na nríe ar a dreithid seo an seo agus Ca háidir na dríe siúla mo has stéir a bhhar a logáine min seo na taine bhí ar a dreithid seo. Sin creidú bhí an na go chreidse san néidir agus ahanú a bhí háartarú gíine ar ó teaghfuil acu go thomlan ar sin agus bete gur frídí Críostaíocht go bhuiar siad bete teaghfuil eile agus gur sin mar lách man faigheann mar dearcadh an leis an chreidú Críostaíochta. Na deartar náir tániú cléimh bí agus na ródáirtiú fála bí néirin le linn na Críostaíochta agus leis na daoine thuirt an creidí a gur nascún dé chreidú mar dearcadh stethe ginnecheile. Rud a bhí cleiste ar a bháid chéin agus ma ecin muid tá simbolathas na páiganta a éireann na gréine má orcan muid ar an níomha Chríost agus a ceircla a háartar a chhlaicin má orcan muid ar a chreas cheillte tan ceircil sin háartar a chreas fásta simbolathas da éireann na gréine tan sin. Agus sin tá sin táhata bharrálas a gin gurón náiscin go déarna náiscin idir a dé chreidú. Agus nar tugu drim leh go heras go thomlan dan chreidú faigheann. Agus goró nasc idir an chreidú céidse agus na dríe bhí réim i gin ná. Agus gur lách mar hampla Colmcille go fonmhór leis sin. Hannig sean táhata bhí leis an néidir agus a haine mar seo. Agus má orcan tú sna scialtaí fa Colmcille tá néidir a gcónaí háarfa duta a mecinn tú fiú le a bhais tá beach buinin sin ag na híomh ní rud a bíile a ha néidir háarta agus ceán na néin agus a haine mar seo. Mar sin dé bhí táhat leis an néidir i Colmcille mar dearcadh agus coltas Colmcille na dhééisin agus tá sin táhat a sa leit an luúin. Nascad ar an néalainn agus an néidir agus foiin tú spreagadh nu hit a máfríd an néidir cruí an néidir samhlaíocht tín tú rudí na bhecinn tús dísa teamra le téanaar de iPad. My name is Sean Fitzgerald. I illustrate Irish mythology and folklore. This is where we live over here. And over here is Tory Island, where Colmcille once lived. I think Colmcille is a great link into our pre-Christian past, what some might term as paganism. He had a lot of that knowledge. This is why he was known as the crane cleric. Through his magic involved in the crane, which would have also been linked in with Lou Lawfada and Monaghan MacLear, who also used magic of the crane. This plant here is called Luce Colmcille, also St. John's wort. Colmcille used to place this in a sachet under his arm to ward away against evil. And of course it's also wards against the evil of pain, anxiety and helps with depression. Colmcille was also said to have lived on a broth of nettles, which is a great source of calcium, iron and protein. So Colmcille was someone who's had a great knowledge of his ancestors as well as nature.
Is cinne cruútha iad na héireannaí. Sa tír seo tá na naomh cruútha fiú. Beidir gur tharla sin mar gheall ar éileacht na tíre tá thart-airinn. Éire le na costa creigeadh, na cric lúpa, a lochanna fríomhacha agus a tréan na sciabhatha. Tá sí ag spreagadh samhlaíocht na ndaoine ó thús ama. Sa námh a cheart, thuig muid gur ó finiú baninscinne ar an ealainn. Tá gan na focail éire ón bandia éirú, agus tháinig aim na tuatha de danan ón olmhathar danú. Deartar gur mhar creidiú an olmhathaí níos faide néireann ná an éitina ile san éithir. Chunne naomh bríide seanaim an olmhathaí a tháinig rumpaí, agus glachann sí íomha maidine an olmhathaí fásta, íomha lein tarthúlart agus inspirad. Nuair a bhí Colmcille ag smaointiúir na snaithe a bhí ealaí san ama bhí le thart, feic sé gréthe ile don olmhathaí. Sa tradiisiún na haisise tá ómas faoi leith tucha don mhathaí cothaithe, agus tá sé sin soilear le feiceáil faois na híomhanna a rinne siad le muide agus an ngeanú ísa is tíontu. A tá tíomhile don olmhathaí ag buint le Colmcille fásta. Sé sin an sean chaile. Mar an íomha cuachta don chaile in ar galtar mar gheall ar muoinní Colmcille. Sé sin síle na gaoth. Íomha a bhí granta ar chlotha os cin daris ar codta na monastrathe seanéireann agus níos faide géin. Sa bheith leideas, ní raibh cead a grí uair a ríthaithir a bhacu go dtí go luithe a síos leis an chaile. In é an naomh chaithú léithe, chuntaigh sí ráist in anéir éalainn. Deartar gur tharlann scéal sin do níl na naoine nálaga. Sin seanathaí do Colmcille, agus mar sin bhí faigheann ómas speisialta a thabhairt don chaile. Chur na mánaí den manisteach a Colmcille anbéim ar cuasaí mrá agus sábhailteach na marrá agus bhainann sé sin le muire mar máthair dé agus mar máthair ar cinna déine go léir mar hampla annáil ar naomh adamhnán. Chur sé dlí scríobh sé dlí agus thug sé cógáil mór den na rí agus na hab agus na aspag ó ní amháin ó éireann ach ó an Alban agus ó tuisceart hasna go léir agus chuir siad an dlí sin i bhfeidhm. Agus an tanam ar bhíar an dlí sin na lex innocentiam cán adamhnán anam eile. Agus an rud a bhí sa dlí ná sábhailteach rá, búchalóg agus na chléir. Ach dígur na tháinig sé well just go raibh sé dlí chun sábhailteach na mrá a chur a bhain. Bhí anbéim sna manachas monasticism de Colmcille anbhainteacha leis cuasaí mrá agus sábhailteach na mrá. Agus mar hampla ná Béidir well ar na crusanna mar hampla tá íomha an modern child, máthair agus a fáiste, Mary agus íosa. Tá an mótív sin, an íomha sin ancoitianta sna Renaissance agus ealaíonn na Eorpa ó amsú sin. Ach bhí sé ní raibh sé coitianta is na Luamáníise. Ach tá sé beagnach mar brand ag na manisteach a Colmcille. Mar hampla tá sé cúpla cross ar ealaíontóir, tá sé learcannais, scéal mór Colmcille an the Book of Kells learcannais, tá íomha den máthair agus a fáiste an máthair muir agus íosa agus mar hampla an tain manisteach go bháin atá íomha sin in éireann ag drom clíomh hí a gundéh sléigeach
is manistrach a Colmcille freisin. So bhí sé cosú le brand an íomhá sin, the mother and child mar a glítar sna ag amsin le Renaissance. Agus tá kind of rudí eile sort of ledger rís, ní féidir an bheith cinse, ach mar hampla tá muid seo ag bon an airigal, agus ma thuairm bhí airigal, bhí an bhainte ag airigal leis an creidimh nó an buineann leis an J lú nó lú lábháilta. Agus an tanam bhí máthair lúg nó eithne. Tá rudí mar luganim nach go buineann le eithne fórsanach timp na tíre. Rénos sin anam sna finscéalta, sna mitasáilíocht, eithne a bhí máthair lúg. Agus, of course, eithne anam máthair Colmcille. So, agus ní féidir ní léon finis a starúil agat, gur sin anam máthair Colmcille. Ach sin a deartas na finscéalta, agus sna chápéis I gur sin anam. So, agus mar dúirt mé, ban sé iontach táhacht, iontach mór, iontach cáiliúil eithne riamh teacht an Críostaíocht go héir. Is féidir le rá gur a laiad hís tá leide an gur lean an tradition sin ón amsir págánach, ón amsir na Celtí, ribh Críostaíocht, a rá trí an Críostaíocht, teacht na Críostaíocht agus na scéalta faoi Colmcille. Ceismhór stoilm nar pléú le fáid an le a bhí plé deanta ribh seo bitir mu chéad bliain I ní buas Colmcille. Agus sin rud a bhí an gur goríí déilt idir an chreidú Celta agus an chreidú Róna. Sin rud a bhí ceiste sé chreidú Róna agus rud a deascar am sin ná gur éon dí bhhaine bhí ceist agus canasaí a bhhain fós na nríe bhí líon mór déthe an mar hampla an Ghrian, an Iala, an Néidir agus na rudaí bhí háartar talú bhí nasc agus chreid siad sin gur lór dí fríd mar hampla an Ghrian agus a Iala. Agus thug siad éirú den Iala agus den Ghrian der éirsin. Ach ní ró seo teat le creidú na róga. Agus bhí cógáil assassin le seo ebrú má. Agus runniú má an sin na gur cheart clí le creidú na róga agus drim léh chóirta den creidú Celta. Agus bhí sé pléitir gur grithí Néidir agus grithí na mán dar a fásta sa chreidú. Bhí na mré ionta táhata sa chreidú Celta rud na rósa rómh. Bhí sé geirí drim léh chóirta na mré sa rómh agus gan na mré bheith puirte pástanna bheith chun na dhéar sin a níró sin na eolaí sa chreidú Celta. Bhí puirs learna ag na mré. Bhí siad ar chóchéim leis na sairs mar deire. Agus ní ró seo teat leis a rómh. Agus tá sé réite nach go heilis go thomlan faúta na gréthe sinne, na minrodí sinne mar deire a fan cheannasaíocht. Éon duine bhhain a bheith ceannas ar omlan agus éhan na inadí ag dia agus go bíidir tíad sin chaí hat leis. Agus mar sin cinne scríú na mré maithe sa chreidú Róna. Ach war chreidú Celta war se blianta beag na dhé sin a bhí se go siar leis go dtí gur ó dearú leis. Sé sin ceist hamúl fásta fuúta níl nó dhéala. Montir sa bhí a héin agus Colmcille
agus a dóid an ag sisin hon cin sa stéir agus a vitasoliat bordera. Agus a dóid war se canasiat éri mordera. Sin scialata sa vitasoliat na gur leise ag an chaile seo a bhí ag gas na hóna. Agus na muid duine béle do díche. Sin go si go gréanna sa bhí si ach Leis sin aquí. Agus ran se nascan sin leis talú agus leis an isce fríd sin agus mar sin dé for se canasiat fríd sin. Ní bhuiad se ar bháid béle gan sin a dhéanú. Na ní sin a bhí ar an chead contas dan fast sin mar deire. Mar sin dé, teigú gearrta tam sin gur nasc agus gur cinnead a nasc in na mré leis talú. Agus gur táhat leis sin, agus gur táhat leis sin le a phobal na tuatha, de phobal a hort leat. Agus sa tean dhéir ag tímuid na tuatha. Beir da mu te réit mar a sceart na tohó, cáintear a phobal atá ar an talú agus mar sin dé. Sin mar hanig níl nó dhéala réim fadó. Agus tá sé simú gur Colmcille muintear dan duine sin. Agus is cinse gur brád de chinealaíocht aige sin. Agus gur lean sin na nósanna bhí ag níl nó dhéala. Mar gheall ar thuncur Colmcille agus a bhacha tsaoil, bhí blásínta difriúil ar an chríostaíocht a dés ar an Ileán seo, agus an creidú a bhí ag ceannarí na rómha. Thir sinnid Whitby jeú le chud mhór a dul chun cin a bhí le feiceáil an idir Colmcille. Tá sé simúil ggóil cáis ní poidraigh leocha síos ar an nithir nimhe. Is duine bhfuil ceangail léidir aige leis an rómh é poidraigh, a caiim mu duine cumne choineáiltear seo. Tá bunsigh íomha in nithir nimhe le fuinneamh baninscine agus girithe éirí an olmhaithe, sé sin bethe, buas agus ás. Tá bunt mhór ag an nithir nimhe le na dríthe fásta. Bhfuil poidraigh agus an oglas úr ag déanú cinse ggóil an gré seo den tíl curtha faoi thais. Ar an tíhuile den scíal tíon muid Colmcille mar chalman, teachtaithe ó híal uile. Simbal síchanna, ag déanú cinse ggóil an 10 hiú den scíal le cloisteáil. Is í scíal casta, éhreite í scíal Colmcille, a tugann inspireid de ealaíontóirí go fáil sa leith aniuam. Hi, my name is Sean Doherty. I'm a composer and academic from Derry, but now based in Dublin. And I'm going to say a bit about how Colmcille inspires me artistically. So I was always very aware of the saint growing up. And I've set lots of his words to music before for choirs. So I'm aware of the kind of famous poems that he wrote. But for this year, for the anniversary year, I wanted to try to say something new about Colmcille. And I went back to the biographies and hagiographies of Colmcille, and I found a story that talked about his time in Glasnevin, just a stone's throw from where I live now. And Colmcille was a young monk in the monastery, in Movies Monastery, and unfortunately it was hit by a plague. I think possibly the plague of Justinian. And the monks there were forced to flee the monastery, and Colmcille resorted up to his homeland, back up north, and he was offered land to found his monastery, but he wasn't going to found the monastery until he had permission from Movi. And that came a few days later,
whenever monks from Glasnevin came up to Derry and gave Colmcille Movie's belt, which was kind of a ceremonial belt that you used to swear oaths on a belt. And that was Colmcille's signal that he could go ahead and found his first monastery in Derry. So I kind of was thinking about this and thought, well, isn't that incredible that you could argue that if it wasn't for a plague, a pandemic, 1,500 years ago, that Colmcille mightn't have come back home to found his first monastery in Derry. And thinking about the way that plague has affected nearly every generation of human history, it kind of shortens that historical distance between us and Colmcille a millennium and a half ago. Nuair a bhí gallaí contartithe ag spréamh fríd an tír an naomh Colmcille, spreagadh chun casan na hógáil idir an teanúáid agus gealaíontóir síochananta an creideadh uair. Nuair a bhí an órap cailte fríd an ré daratha, bhí idithas, cultaí agus alainn sugaine sábhailte mar gur ó colm ag stiúrún buid. Ronniú dul chun cheanns na healíona agus fásta ronniú tafad álas airsa, sté agus béal idir na scríomhaí. Ronniú smó na dó amháin, heabhail Colmcille an sibhialtart. Beidir go bhfuil glár na healíona suaine le coppla bliana nuasa, caithfidh muid cibhne chonailt in rudaí a chayas Colmcille dún. Sisin, go lóran an alainn, an ceol, agus an filiart linn level dó lausithe, level a waran a Macalla go fáil fríd na blianta.